Hey laba babi. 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 Nimthando babedamu. 207. Okay, Pedi. Man babona bonke abake basihetha nibatshele babi. Befika empilweni zethu singenandaba nothando, bona besenze sibathande kanti bona bayazi bazozidlala. Hey babi. Babi babi. Nimthando babedamu. Nalaba bathi izono zabadala mele zehlele kithi, sifela amacala esingawaso. Odadewethu befelwa zingane ezisesibelethweni, umuntu ethe mdayelwa ingane encane ukuthi ingawuthola umsebenzi, ingaboniswa nasesikoleni. Imindeni iqembukelane yodwa, ngazophike nokuthi bawumndeni. Kuhlezi kukwejwana kuxatshana ngaso sonke isikhathi, lona uloya lo kanti lona loya loyana. Isimo si-tight babi. Ivangeli labadlwenguli kudala ke saseshumayela, eyababulali yona sayiphathi sekwaba inhlalenza. Ngiyafunga lo mhlaba uyagoqwa ngempela phela. Labo buntu mabulala nobe sebancenge khale xhaza igazi ethi bafethu, noma ningathatha konke kodwa manishiya umphefumulo nobe ningincedile ekhaya. Yimina owondlayo bangibhekile, angisayiphathi ke laba esihleka nabo kanti bona basivisela okubi. Thina sibathatha njengabangani bethu kanti bona bayazi bayizitha zethu. Masivela bayahleka, masisithela bayasihleba. Kwakudala sisathi khona umngani kamngani umngani, manje lijikile ivile umngani kamngani sekuyisitha. Laba bakuzondela nokuthi uzwana nabantu abazwana nabo. Yeyi wemngani wami isitha sakhe esikhulu nguye lombiza ngomngani ke, angikhathali babi. Labo babi ngaphandle babi nangaphakathi, inhliziyo zabo zimnyama ngabathakathi. Banjani babi babi babi. Nimthando babedamu. Eyamakholwa seyikhuluma isikha phezulu kuhle kwe-hairstyle kaRonaldo Nazario. Elabo bengakubulala kusile Sunday bophenduka amakholwa aqavile basina badedelana epulpit. The moment bephuma sebeyahlebana. Ngiye ngithi ingcono idawo emathaveni ngoba masemele ishintshe ilocation ingagcwala i-10 zibe u-11 zithi ayikhuleka sogonana. Kodwa kulamasonteni noma ngabe libalele laduma umfundisi uSibiya uzoyingenela evenini lakhe ahambe nomunye osala zibonela. Babi nisibona singasangena esontweni, asiyekanga uNkulunkulu saye kuhamba isonto. Abazalwane besimanje bengakubulala bahle ngaphandle ngaphakathi babi, inhliziyo zabo zimnyama ngabathakathi. Iring babi babi babi. Nimthandi babi Diamond, mina nginguyapha the poet.